Ялсамани йийцина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адаман дага мел деаниг ду цу чохь. Яа хӀума юу пегӀа дешехь хир ю, месшара яхка дешехь детехь хир ю, къийсамаш хир бац, шаверг цхьа дегӀ санна хир ву, церан дегнаш цхьана стеган дог санна хир ду, цхьа барт болуш. Ялсамани дешех детех йоьттина ю, деши дуьллуш, цу тӀе дети дуьллуш, цу шинна юкъа миска хьокхуш. Вай хӀусам юттучу кибачка тӀе кибачка юьллу-кх, юкъа цемант хьокхуш. Ялсамани юкъа миска хьокхуш йоьттина ю. Цундела ю ялсамани миска хьожа чӀогӀа, масийтта шарахь дӀавахча а схьакхеташ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь дийцина, цхьадолу Ӏеса хӀума дича, ялсамани миска хьожа кхетар яц аьлла. АллахӀа лардойла вай ялсамани миска хьожа ца кхетарах. Ялсамани лаьтта жовхӀарах йина ю. Ялсамани бархӀ неӀ ю, оцу неӀаршна шоралла 40 шарахь некъ балла ю. Ялсамани неӀаршийн цӀераш ю, цхьаъ Райян ю, цу неӀархула чувоьдуш берш марханаш кхобуш хилла йиш бу. ШолгӀа неӀ цӀе Ас-Сала ю, цу неӀархула чувоьдуш берш дукха ламазаш деш хилла йиш бу. КхозлагӀа неӀар цӀе Ас-Садакъа ю, дукха сагӀа луш хилла йиш бу цу неӀархула чувоьдуш берш. ЙоьалгӀа неӀар цӀе Муджахидун ю, цу неӀархула муджахидаш чугӀур бу, АллахӀан новкъахь джихӀад деш дӀакхелхина болу. АллахӀа муджахид даржах дойла вай. АллахӀа оцу неӀархула чувоьдуш болчарах дойла вай. КхидӀа йолу ялсамани неӀаршийн цӀераш ца йийцина вайна. ТӀаккха оцу ялсамани неӀаршах муьлха неӀархула чуваха йиш ерг вуй? Абу Бакрас хаьттинера пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай АллахӀан элча, оцу массо а неӀархула чугӀо аьлла кхойкхина верг ван а вуй, шена луучу неӀархула чуваха йиш йолуш?» Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ву, царах хьо хиларе сатесна ву ша. Муьлха ялсамани неӀархула чудаха лаьий вайна? БархӀ неӀархула вайна луучуьнга чугӀо аьлла вайга мохь тухийта лаьий вайна?» Лаьа дера. Хала хӀумма дац и дан дезарг, чӀогӀа атта хӀума ду и. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من توضأ فأحسن الوضوء». Цхьамма эца ма-деза ламаз а эцна, «ثم رفع بصره إلى السماء», цул тӀаьхьа стигала хьала а хьаьжна, цо алахь: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Цо ялсаман бархӀ неӀ дӀайоьллур ю, хьайна луучу неӀархула чу гӀо аьлла. АллахӀ царах дойла вай. Ламаз эцна ваьлча и доӀа деш хилларг, бархӀ неӀархула шена луучуьнга чу ваха йиш йолуш хир ву-кх и, Дала мукъалахь. АллахӀа ялсаман чохь даржанаш дина, ялсаман чохь даржанашкахь ша верг цхьатера хир вац. ХӀунда аьлча дуьнен чохь болуш ийманца а, Ӏамалца а цхьатера ца хилла дера адамаш. Цхьаверг Ӏамал дукха еш хуьлу, Ӏеса хӀума шегара кӀеззиг дуьйлуьйтуш хуьлу, шен ма-хуьллу ларлуш. Цхьаверг кӀеззиг Ӏамал еш хуьлу, Ӏеса хӀума шегара дукха дуьйлуьйтуш хуьлу. Муджахидашан 100 даржа ду ялсаман чохь. АллахӀа шахӀидийн даржах дойла вай. Шина даржан юккъахьа стигалний, латтаний юккъахь йолу меттиг йолуш. Адаман цхьа хӀума хаа деза, АллахӀа вай хӀунда кхоьллина ду. АллахӀа боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац жинаш а, адамаш а шена Ӏибадат дайтархьама бен. АллахӀа дегӀ делла хӀоранна а леладе аьлла, вайна ца делла вай дайша долуш-м, амма вайга леладайта делла, юхалург елла хӀума санна, хӀан, хьаэца хӀара дегӀ, леладе хӀара хан тӀекхаччалц аьлла. И хан тӀе ма-кхаьччи, вайгара и дегӀ дӀадоккхур долуш. ДӀа муха доккхур ду, вай и дегӀ леладаре хьаьжжина ду-кх, цунна дола даре хьаьжжина доккхур ду-кх. Дика леладинехь, схьало аьлла хаза дӀаоьцур ду, гӀо леладинехь, нуьцкъала дӀадоккхур ду. Дика лелийна дӀаделла дегӀан дикий, хазий дукха чӀогӀа реза волуш, ялсаманца бекхам хир болуш, гӀо леладинехь, гӀочунга хьаьжжина бекхам хир болуш. Цундела ялсаман чохь ша йинчу Ӏамале хьаьжжина дарж хир ду. АллахӀан нийсо ю и шен лайшна юкъахь еш.